Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo cambiar los sonidos en tu Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus. Para eso hay que entrar en ajustes. Ahora bajamos la lista y entramos en sonido y vibración. Y aquí podemos cambiar el sonido de notificaciones, de tono de alarma, o de tono de llamada o de alarma. Para cambiar uno de ellos hay que simplemente pulsar, por ejemplo, notificaciones. Y aquí podemos elegir tonos de la red, o podemos simplemente entrar en tonos de llamada preinstalados. Y aquí vamos a elegir notificaciones y aquí elegimos el tono deseado, volvemos. Y ahora cuando vuelves ya puedes ver que el tono está cambiado. Lo mismo hacemos con tono de llamada. Elegimos y volvemos y vemos que también ya está cambiado. Y es todo. Muchas gracias por ver el video. Te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.